izolo. Nathi niphamanisayo, yebo uphuma uyolungisa area le dish apha endlini. Awabuye ndiva ukuthulela kwababalo, ubaba lo yazi ndlela nimcaphukela ngayo. Uyayazi ndlela nimonyanya ngayo. Wenza ntoni ku? Hayi wena baby. Ungakulinge undibize baby. Kwakulinge undibize baby. Wenza ntoni kuwe? Hayi wena bosi umuntu wami. Uyabona wena uyithetha icace nyani ndiphume ndiyolungisa ilamli area le dish. Qhawathi ngabuye endlini. Iye yadlala idish mos. Iye yadlala idish. Qhawathi ngabuye endlini. So into yenza ndilungisela area le dish kwamkumbani lento le load shedding kamkumbani uyaqona ngomka kombani ndicela ke manje nditsibela apha endlini kanti nditsibele next door kulanto kababalo. Hayi ke nako ndingena ke kumnyama mos nako ndingena ndiyongena ekamreni ndiyongena ebhedini mina ndicinga ndingena kuwe ebhedini kanti ndiyongena kubabalo. Hayi ke ndafike ndaqhuba kubabalo. Hayi shem ndizithathe ezantathu ndizobona ngose kukusasa uba hey man ndingene